Ministru Justisa esplika akordu estradisaun ASEAN atu kombate krime transnasionál iha rejiaun no fasilita haruka fila suspeitu ba nia rai. Iha enkontru Ministériu Justisa ASEAN ba dala 13 iha Manila, Filipinas, nasaun membru sira asina akordu estradisaun ASEAN ne'ebé mak Timor-Leste mós hola parte ba. Hafoin enkontru Konsellu Superiór Defeza no Seguransa iha Palásiu Prezidensiál, Ministru Justisa Sérgio Hornai ne'e esplika akordu estradisaun ASEAN atu kombate krime transnasionál iha rejiaun no fasilita haruka fila suspeitu ba nia rain hodi responsabiliza ba aktu krime ne'ebé nia komete. Ohin daudauk, depois de ita-nia adezaun ba iha ASEAN, iha loron 26 fulan Outubru liubá, liu loron 10 ita asina kedas Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Justisa, ka Estadu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Justisa, asina kedas akordu ida ne'ebé ko'alia kona-ba akordu estradisaun ba iha fujitivu sira, tantu ba pesoas ne'ebé suspeita, ka sira ne'ebé halai tanba nia sujeita hela ba investigasaun kriminál ruma. No mós sira ne'ebé iha ona desizaun tránzitu em julgado, mas sira sees an husi sira-nia país orijen atu bele simu responsabilidade ka bá hatán iha autoridade judisiáriu ninian. Entaun, ita iha ona akordu asertasaun balu ne'ebé ita halo para atu bele posibilita ita ninia servisu sira iha membrus Estadu, parte ba iha ASEAN, para ke atu halo komplementaridade ba ita ninia lei kooperasaun matéria penál internasionál ne'ebé Timor-Leste hola hanesan rekoñese nu'udar instrumentu jurídiku. I ao mesmo tempo ita atu haree mós ba ita ninia matéria kooperasaun internasionál ne'ebé sai hanesan instrumentu jurídiku iha boas práticas internasionál sira ke país membru hotu-hotu konverte atu bele sai hanesan instrumentu bazelár ida ba iha Estadu sira ne'ebé iha konviksaun ka iha ninia desizaun própriu, lejizlasaun nasionál ninian ne'e semilante ka iha similaridade. Portantu, ita halo esforsu sira, imi hatene muito bem katak ita-nia lei kooperasaun matéria penál internasionál, neste momento, autoridade sentrál iha órgaun judisiáriu ninian maka ita-nia Procurador-Jerál da Repúblika, reprezenta Estadu, reprezenta legalidade, no mós iha matéria sira konkretu iha kooperasaun internasionál ninian sira atu materializa servisu sira-ne'e. Hanesan Ministru Justisa, halo konsensaun polítika para atu bele haree oinsá materializa aktus, instrumentus jurídiku hotu-hotu para ita bele iha vínkulu, ka ita iha espasu, para atu nune'e ita bele halo servisu sira, hanesan situasaun konkretu sira, hanesan foin daudauk resentes, ita haree hanesan iha Arnold Teves ninian, no mós fujitivu sira seluk-seluk ne'ebé mak ita halo, para ke atu bele posibilita ita ho governu ida ba governu ida, depende iha kazu konkretu, atu halo servisu besik liu. I segundu pontu maka ita halo iha situasaun konkretu ne'ebé ita haree saida ita bele iha órgaun ida ba órgaun ida, ka ita dehan police to police, ka instituisaun órgaun judisiáriu sira ninian bele halo servisu, oinsá maka atu bele konkretiza servisu sira-ne'e. Rekorda katak foin lalais ne'e Timor-Leste servisu hamutuk ho autoridade judisiária hodi deporta sidadaun Filipinas ida ne'ebé durante ne'e halai sees husi justisa iha nia rain. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.